Witam was pięknie, moi piękni, albo witam was serdecznie, moi piękni, coś takiego. Czekajcie, ja sobie tylko pyknę tutaj pełny ekran, bo on się wywala. O, jest! Moi drodzy, ja jestem, no nie Steam, ja jestem Niklaus. Szło poznać, nie? Po ryju. A to jest, moi drodzy, Loadout. Może już tą grę spotkaliście się z nią. Może u mnie, może u kogoś innego. Ja, moi drodzy, w Loadouta grałem jeszcze za czasów, jak był on kupną betą, ale to było chyba z 1,5 roku temu. A teraz Loadout jest darmowy i postanowiłem po wielkiej naprawdę przerwie sprawdzić... Kurde. Jak to się gra, co to się gra i czy to się jeszcze gra. I gra się, moi drodzy. Nie jest to takie, ludzie straszyli, że tu jest ponoć straszne pay to win, ale... Jakoś tak tego aż nie odczuwam. Przynajmniej na razie. Dodali tryb rusznikarza, gdzie możemy sobie te własne bronie tam... Znaczy, no to już było wcześniej, ale to zostało rozbudowane. Dalej możemy tworzyć swoje postacie. Jak ja to jeszcze grałem, to były mapy w ogóle. To większość map była nieoteksturowana. Po prostu były obiekty bez tekstur, nie? A teraz to jest wszystko już dociągnięte tutaj na ostatni guzik. Jak widzicie, gra wygląda, no, ślicznie. Ślicznie, jest naprawdę... Silnik graficzny, nawet nie wiem jaki tu jest zastosowany, ale no wygląda to po prostu pięknie, bajecznie, wszystko kolorowo, wesoło. Trochę jak Team Fortress, tylko może bardziej brutalne, bo tutaj ta krew się leje. Dosłownie na... Widzicie na każdym kroku rozczłonkowywania, urywanie łeb, palenie, rażenie prądem, trucie trucizną. I dzikie tańce, moi drodzy, oczywiście. To zawsze było tutaj najlepsze. To było genialne. Niestety nie gra już... Nie gra już to tyle ludzi co kiedyś. Ale nadal można bez problemu się pobawić. No urwało mi głowę, ręce i jeszcze mnie podpalono. Generalnie spoko. Widzicie, my gramy 3 na 3, ale mapy są na tyle małe, że nawet 3 na 3 idzie się tutaj konkretnie pobawić. A gra jest darmowa na Steamie. Także... Kurde. Także polecam, moi drodzy, żebyście sobie pobrali, potestowali, jeżeli ktoś jeszcze nie grał, albo jeżeli ktoś tak jak ja się wahał, to zapraszam sobie pobrać, gra się naprawdę miodnie, możemy pograć razem, bo gram też na Twitchu, co ja gadam. Gram oczywiście na Hitboxie, na streamach, gdzie serdecznie was zapraszam, bo tam codziennie coś tam męczymy dupę i nie tylko, także jest zabawa. A to jest gra, moi drodzy, gdzie zespołowo gra się, no... wybornie. Ale kurde, naprawdę, to jest takie ładne. Tak ślicznie tu są te zgony, patrzcie, te ręce urwane i tak dalej. Jakąś broń podniosłem inną w ogóle. Ta krew, nie, te eksplozje, te ognie, to wszystko jest tak pięknie tutaj wykonane, że... No... Choćby z samego faktu estetycznych doznań polecam serdecznie się z tym zapoznać, bo coś pięknego, a gra nie waży dużo. Jakieś tam parę giga. Nawet przy nie super szybkim necie sobie to pobierzecie. Rzut. I z kolby. No nie wyszło. Porazili mnie prądem. Tutaj ja sobie wykonałem własną broń, taką duży magazynek, szybkostrzelna, to mniejszy damage, ale za to nie trzeba tego tak... No i mamy 4 na 4. Nie trzeba tego tak często ładować. Jaka masakra! Tutaj spopieliło konkretnie, zbieramy tutaj te fiolki. Kurde, gdzie tutaj jeszcze te gnoje... Ładuj! Skolby go! Ciulej mu! To jakieś Rusy grają. Papiol, Nikudaszew, Axel, Wodzik, Vlad.
Moi drodzy, gdzie dzisiaj nie ma ruskich? Ruskie to jest plaga wszystkich gier chyba multiplayerowych. Nie są moje oni ulubionym typem gracza, no ale... Ja wiem, że to każdy może się brzydko zachowywać, ale Rusy mają jakieś szczególne ku temu predyspozycje. Jest tutaj też kilka trybów, tutaj gramy typowy deathmatch. Jest też taki... ojej. Jest też taki tryb, gdzie musimy przejąć taki młot. Od obcej drużyny wykraść taki wielki młot i odnieść go do swojej bazy. Także jest tu kilka trybów, jest dużo rodzajów broni. Mamy do postaci też, odblokowujemy stroje, tam twarze, gęby. Odblokowujemy gęby, fryzury. No i... Jeszcze Fakersa mi pokazał, Pado. Jaka bestia. Dużo rzeczy do odblokowywania, możemy sobie broń tutaj tworzyć podług w zasadzie własnej wyobraźni. Oczywiście nie możemy tutaj stworzyć jakiejś broni, która jednym tutaj pierdnięciem całą mapę zmiecie. O. No ale mamy tego, ale możliwości jest tutaj dużo, także no. Jeżeli wam się, moi drodzy, gierka spodobała, jeżeli wam się spodobał materiał, to oczywiście tam zostawcie łapkę i komentarz na znak, żebym może jeszcze coś nagrał, bo... A nagram bardzo chętnie, bo bardzo w to lubię grać. Zagrałem w to dosłownie kilka meczy po moim powrocie po długim czasie, ale już się wkręciłem na nowo. Zresztą widzicie po tabeli, że skill się nie traci, moi drodzy, skill się nie traci. Niklaus dalej wymiata. Czyli jak zawsze w każdej grze, nie? Tak było. Odmówiono ci, you were denied. Ładne tłumaczenie, nie? Moi drodzy, tu was spalą, porażą, wysadzą, utną wam głowę, jeszcze nad waszym truchłem zatańczą. W ten sposób. Tych tańców też jest... Te tańce też sobie można zmieniać, można sobie wykupywać. Inne. Kuźwa, urwało. Nie mam ręki! Złamałem rękę! Znaczy no, urwało mi rękę. Kurde, uciekł. Mamy tutaj bronię, jak już widzieliście, możemy sobie zrobić miotacz ognia. Możemy sobie stworzyć broń, która będzie takie przyczepne miny wyszczeliwała. Rakietnicę, broń, która będzie raziła prądem, broń, która będzie wyszczeliwała jakąś wiązkę plazmy. Jakąś broń laserową, no... Ej, mam fajną dziurę w plecach w ogóle, nie? A, z taką dziurą, przez którą można by było przejść. Jeszcze siły, jeszcze na Fakersa. Jeszcze na Fakersa stykło. Siły. A! Porobiony! O! Udało się wbić 3. poziom. Dobrze, bo tam potem od 10. poziomu można grać w kolejne tryby. No i moi drodzy, Lost. Przegrana. Zobaczymy, czy tutaj nam się odblokowało. Tańcujemy. No, nie ma źle, moi drodzy. Mogę powiedzieć, że skill jest. Skill jest, nie stracił się. Jest całkiem spoko. Czy będziemy tutaj otwierać skrzynki? Nagroda dzienna. Moi drodzy, srogi opening. Którą skrzynkę wybieramy? Piszcie. Nie, dobra, na live'ie to by miało sens, na streamie. Tak to nie bardzo, dobra. Wpadła bomba do chałupy. Rozwaliła Niemcom dupy. Ba, ty jesteś głupi, sy. No, pośrednio, bo i wyliczanka też była taka średnia, nie? Także no generalnie wszystko się zgadza. No, poziom 3. Mój murzyn, tutaj mamy jakie sobie awansujemy, ile dostajemy expa za poszczególne części broni, bo tutaj też, moi drodzy, mamy takie... zaraz wam pokażę takie drzewko. O, widzicie, tutaj rankingowe mecze można dopiero od 10. poziomu grać, także jeszcze trochę mi zostało.
Rusznikarstwo, tutaj sobie po prostu tworzymy, ja sobie stworzyłem broń Hire i Pieron. Tutaj mamy to, co mamy przy sobie, tutaj możemy sobie klasy tworzyć, oczywiście dopiero przy następnych poziomach więcej klas. Tutaj mamy stroje, tutaj mamy drzewko rozwoju. Tutaj mnie niestety na nic chyba nie stać. No na razie póki co tak średnio, nie? No. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. To był Loadout. To byłem ja. Niklaus, znaczy... Jestem dalej Niklaus, nie? No. Jak wam się podobało, moi drodzy, zostawcie łapkę do wierchu, napiszcie jakiś komentarz. Zapraszam was do polubienia fanpage'a. Link macie pod spodem, bo tam wrzucam wszystkie ważne info. Zapraszam was na streamy, na Hitboxie, bo są codziennie. I co? Trzymajcie się. Do zaś.